Hebrew te bung thum Moses sanga heu tu thu pi zo huchi in u naw siang tho van sapna tang sam ti o ithugin to kisaya sol tak le siam pulian Jesu ngai to on pathian in kwan te teng teng laka mosi amon hoi ma bangin ama asep pa laka amon hoi hi in sunga pa pen ain kwan te sanga apa toy jok bang un ama mosi sanga thu pi jok sem na mudia kiloma se ahita hi in kwan chi in pa pen kwa hiam ani chen ngal u hi bangkim pa pen bel pathian a hi huan hoi nung a thugen lai ding te thei sakna ding in mosi pathian in kwan te teng teng laka na sem pa in zo amon hoi ngei hi Chris bel pathian in kwan te tung a tapa in amon hoi hi atop tana i hangsan na le ilamet na swan na kip taka iwam hoi phot le a in kwan te e te hi u hi lungtang khau sak ke un huchi in kha siang thogen bang in tu ni a on zak changun gamdai a zen na ni a hel bangun na lungtang u khau sak ke un hoi laya na pi le pu te un hon ze tin a hon thiemwa kom som li sunga ka thil hi te amu hi huchi in hoi swan te tunga ka lung hi take a alung tangun angai to khial gi kewa kalampi te leng a thei ke o hi ka chi hi ka thang pai na a ka kichiam bangin ka khol na a alut ke dingu chi in u naw te o pilwangun huchilo in zo pathian hing top sanding in nalakwa kwa pe usunga gen lo na lung tangilo ahongom khading hi tuni achi laiun ni tengin ki han thon to azo un huchi a nalakwa mi kwa ma khelna khiem hat jaka hi khawana omlo na dingun igin na ki patna pen atop tana kip taka iwam hoi photle khrisa tan nei te hi ta o hi tuni in a on azak changun a hel lai bangun na lung tang u khau sakkeun akichi lai teng a hi le kwate a hi wa theina pi a helte ai gupta akipana mosi pi pot teng teng hilo u hia kwate tunga a hia kum som li sung alung hi lo hi hialte alwangu gamda ya pong mangte tunga hilo hia thumang lo te kyang a kya lo ngal kwa kyanga a hia a khol na alu lo dinga akichiam huchi engin la na ziakin alut thei taki uchi ithei u hi Hebrew te bungli Chris khol na tak tak hoi ziakin ilau dingu huchi lo inzo a khol na alut na thuchiam omlai na pi na lakwa kwa pe uching lo in na om khazen zen ding u hi amau kyanga gi na hi bangin tan chin hoi kyangwa gen a hi ngala himale athuza ko amauten aphatwam pi keyo azate to gin na a akizam lo ziakun eiging takhin te hoi khol na a ilut lel lel u hi kathang paina a ka kichiam bangin ka khol na a alut ke hial dingu achi bangin leilung pian tu nga ki pan na te tu sepso a hi hin ta hi koilai mun hiama ni sagi ni thu hi chi bangin again hi hwan ni sagi nin pathianin ana sep teng teng a khol santa chi in hwan hoi muna ka khol na a alut ke dingu achinon hi huchi in ni danga tan chin hoi zamasa te thuman lo ziakin lut ke ma le u hian khat te hoi khol na a alut na dingwa thuchiam aom lai zia ka lut lai ding aw mu hi hun sot tak nungin davita ama a ki gen sa bangin bangni hiam asep ton non hi tuni a on zak changun na lungtang u khau sakkeun chi in zo swai na maute na khol sakta hi le zo hoi nungin ni tom dang hu again angai ke ding hi huchi in pathian mi te a ding in khol ni a khol na aom lai hi pathianin ama na septe a khol san bangin a khol na alu thin sa min leng ane septe a khol san sam ta hi huchi in kwama hoi thuman lo na banga oma ipuk lo na dingun hoi khol na alu ding in phatom ingai ding u hi pathian thu a hinga thil a hi theya nam saw hiam to bang chi bang sang in a hiama hin na le kha gu loi le gu ngek tom khen hel khopin asun thei a lungtanga ngai to le tupte a thei pa thei hi hoi zakin thil siam ama min mo alang lo him hima om ke itan chin tut na ding pa min mo bang kim wak tang le ki hong sa a hi Chris isyam pulian pen hichi in van muna paiswa khin sa siam pulian pen thupi tak Jesu pathian tapa inei ziakin ithugin ipom kip ding o hi siam pulian pen i hat lo ki theina te han thei pi phalo nei i hi ke wa eima bangalam tom toma khem na tuak sa khelbel khial lo nei hi zo hi huchi in za ngai na imu theina ding le hu ide chianga hu na he pi na inga theina ding in he pi na mang tut pha hang tak in inai ding u hi